Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Rohingya zati bái boináin ókkol? Gom asó né? Alhamdulillah, añí gom así. Aijja 7 tarík, 3 mac, raitor 10 bazer hóbor. Aijjar hóborot mazé Amerikar Pentagon zibá asé, íte de asé, kiliyar bafe hoi di félaiyé, Amerikaye de asé Israilor hotár fáñdot foriyóre Iran loi hámela gorí, Amerikattún ehón larái goríbolla buliyóre, uore de asé hátiyar ókkolor fúça de héndilla difens sistemor zin mizail ókkol asé hín fúrai giyói. Háli héçe Arob decót fúraiyé de noó. Yukerenor mazé Raciyar loi larái goríbolla buliyóre Yukerenor mazé héçe yó fúrai giyói. Kiyá? Amerika iín tuáni de asé Iranoré maribólla buli beggún Israilor mazé aní aijjíl. Israilot fúrai giyói, ehón Yukerenot fúrai giyói. Ehón ziín mare iín gólon baade ar honó goti nái. Yar baade Erakor mazé zibá redar sistem, zibá niki uottún de asé honó plen óite, dron óite, mizail óite aiyé de óile híbare nicána banaiyóre de de redar zibá asé, híba fúrai di félaiyé. Ebbere dhákottu fotó maijjé de onorá só. Fúrai di félaiyé, hóraf ói giyói. Yar baade zai, Amerikar de Israile de zeddúr fare eddúr Iranoré dóngco goríbolla kúb sail, Iranor hókumot bodolaibolla kúb sail, no fare. Yar baade Kurdic gurufore de asé becá becí hátiyar ókkol di sail, íkkeó no fare. Aijja Kurdic gurufor lidar zibá asé, íba Amerikar mazé de asé, Amerikar loi de asé, bidiyur mazé de asé, intarviu gorédde thaimor mazé Kurdic gurufor lidar zibá asé, íbaye hoódde hondilla, añára Iran loiyó hotá hoiyí, Irane hoóde larái nosár, zodi Iranoré mare de óile Irane tói mare de. Tói ehón añí taré keéngorí maittam en hoói Kurdic gurufot asé, Amerikar uldha hélaf hoói di félaiyé, añí larái gorí nofaijjúm en hoói. Kiyólla en hoódde ói tákile, Kurdic guruf íba Erakor mazé táke, Erakor mazé Malaysia guruf uggúa asé, zibá niki Iranoré sapot goré. Híbaye mari dúañ dúañ goijjé, yar baade Iranó mariyóre ekkuare asé dúañ dúañ gorí di félaiyé. Tóile ehón ítarattún eçe añçúr hímmot báñgi giyé goi. Añçú hábanile ar kissú zottót gorí nofarér, toi boyan yían diyé. Iranor torfóttun de asé ehón mizail mara hom goijjé. Foóila hóssa hóssa mizail ókkol de asé hom pawari ola úruré maijjíl. Tóile úruré marat mazé Israilor difens sistem hótom onór zoriya. Ar de asé Arob dec ókkolor mazé difens sistem ziín asé, Iranor mizailoré rukái fare de hín hótom ói giyé goi. Ela Irane hoódde fottí din duwá sair gor dóre maijjón de, bicí nomariyúm. Duwá sair gor maijjón de hín un 1000 maittam de híyattún aró dhabol nuksan gorédde óile édun odun kiyá mara forer? Tóile Israilot mazé ziín uá bilding ziyáñt dekér yíañt marer. Eçe de honó manúic nái, manúic beggún gatot. Baade hókumotor ofis óite, hókumotor militari gáñthi óite, ar de asé eyarport óite, ar de asé doriyar de asé jeti óite, híinor mazé mari mari dóngco gorédde báiyain. Eçe bol kélaite, futbol kélaite uçíle dui guruf, uggúa loi uggúa haráhari goríyore goólot mare. Tóile uggúa moza aiyé, yá hoóde honó moza nái en hoódde, honó haráhari goróiyo nái. Goólot mazé goóliyó nái. Marelle gólon goi, úrurai góler goi. Tóile ehón Iranor mizail, Haibor mizail, Fotte mizail, héndilla de asé, aró dhoilla bodhoilla mizail ókkol e zatottú uggúa duwa, uggúa duwa gorí marer. Iínoré na rukáibolla honó surot asé, na rukáibolla saman asé, ziyáñt mone hoó yíañt maron maron. Cinaye hoódde hondilla, Amerika hoóde bicí gollot zagat mazé larái goijjé, Amerikattú nogorón accíl, ettór corom de asé, Amerikattú nofon accíl, Ehón Amerika de asé ki Uttor Koriya loi larái goríbo náki Cina loi larái goríbo? Toi ekkán Irane zettót mazé mariyóre de asé, Amerikar de asé razar óite, Amerikar hókumotor óite, Amerikar pablikor óite, hoillat mazé agát di félaiye en hoódde, Cinaye hoódde. Tóile báiyain, Iranor uore hámela óileyo, Iranor uore nuksan óileyo, Irane de asé nizor nuksanor ikká no sa, ducmonoré keén gorí de asé dóngco gorí faijjum, ducmonoré keén gorí de asé kiail báñgi di faijjum, ducmone zeén arek din de asé suk tuli hotá hoói no fare fon, yían goríyore maredde báiyain. Bad baki dua háir goijjum incálla. Allah zeén Iranoré sóiyi kobul goré. Allah zeén Iranoré zitaiyóre tulé. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Te arekkána gorí hotá hoói, Amerikar mazé ehón ek berel telor dam 150 dolarottún 180 dolar foijjonto óiye. Mar bedalom, ziín niki Arob dec ókkolottún 50 dolar hóssa hóssa kiniyóre Amerikar mazé 50 dolar besi de héndilla telor dam 150 dolarottún 180 dolar óiye. Aijjó larái soledde 8 din óiye de. Age zaiyóre hoddúr óiye Allah zane.